Kua rāhuitia te hongi e te mana whenua o Te Whanganui-a-Tara e Taranaki Whānui me te aha kāore e whakaaengia ana e rātou kia hongi te tangata i ōna marae, ā, tae atu ki ngā kokonga huri noa i ōna rohe whenua. I toko ake te whakaaro o te iwi kia takahia te tikanga o tuawhakarere rā i te whakataetae kapa haka o Te Whanganui-a-Tara ka tū i tēnei mutunga wiki, heoi, Nō te whakapuakitanga mai o te kōrero i tēnei ahiahi tonu, arā, he tangata tuarua i Aotearoa nei kua pāngia e te mate coronavirus, kua huri te iwi ki te takahi i te tikanga kia ora ai te tangata. Mō te roanga atu o ngā whakamahuki kia mokowhiti atu tātou ki tā mātou kaikawe kōrero i te ūpoko o te ika, kia Eruera Rerekura. Eru. Te awa nei e take tino taumā mō te iwi o kōnei, ā, arā te mate urutā. Ei tā Kura Moeaʻu, e wānanga tino pakari inapō rā mō tēnei take, engari i te mutunga o, ko te aukati i te ongi mō tēnei wā, te whakataunga whakamutunga. Ko te ongi, e tikanga nō mai rānō, ēngari nā te mate urutā, kua aukatia e Taranaki Whānui tēnei tikanga mō tēnei wā. I wānanga mātou ētehi e mōhio e pā ana tō tātou tikanga, i kōrero mātou, ā, i hui mātou, ā, ka wetewete atu rā ngā tikanga i whakaae rātou, ehara te whakatau atu rā tētehi rāhui, Whakatau atu rā tētehi taupāruru. Ioi e ara i te mea e rāui, e taupāruru, kei a Moeaʻu nga whakamāramatanga. Ko te rāhui, ki te aukati rā tētehi wāhi, ki te waka puawai, kei te okitanga mai ngā kai rānei, ā, i muri i te matenga oki. Oti anō rā, ko te taupāruru, kei roto i te tikanga Ka titiro ana mātou kei wea i roto i tō mātou tikanga i pēwea ana ki te manaaki tangata. Aakoa kei ia marae o rātou ake tikanga, kei te whakaaua ngā marae e Taranaki Whānui kia waia e rātou to rātou toutou. Haere tonu to mātou tikanga, oti anō rā kauā e ongi me te areru mō tēnei wā. Ākuanei, rāngona atu rā te Manatū Hauora me ōna whakaaro, ā, me, me ngā rongoa. Ā, nā mātou i hikina atu rā te taupāruru. Ka pea i rongo koutou i te kupu taupāruru, e momo aukati e ara i te rāui. Ioi, ina tata nei i puta mai ngā kōrero, ou, ā, mai te Manatū Auora, mō te waeine tuarua kua pāngia e te mate nei. The woman who has now tested positive for coronavirus also took two domestic flights. On the 2nd of March, Air New Zealand flight NZ5013 Auckland to Palmerston North, and on the same day, the 2nd of March, NZ8114 Palmerston North to Auckland. So, in addition to proactive tracing of close contacts on that flight or those two flights by public health staff, contact will also be made on, for everyone on the flight to provide relevant information. I tapiri atu ki tērā, ai kōrerotanga whakamutunga māku, kua āta whakamārama mai te kaiwhakahaere matua o te Manatū Auora mō ngā tāngata ka tae anō nei ka oki mai i a Haina, Irāna, Itāria ki te raki, Korea ki te tonga, me noo tarata'i rātou mō ngā rā 17, ā, rēhitatia ki te rārangi auora o Rini. Tēnā rawa atu koe, ā, otirā kia kōrua ko Kura, ā, e hoa e Eru mō te whakamārama mai ehara i te rāhui he tau pāruru kē, ā, kua ora tātou i a kōrua, tēnā kōrua. Ko Eruera Rerekura tērā e te iwi atu i Te Whanganui-a-Tara.